Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je kelum, I Awang Riame, namai keru keu zie 21 dam mai, hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Telangana State Rangareddy District, Moinabad kelo ge kantabe bam stadium kateleube, bakeu ze nzenai keru keu hezie 20 hema mai ge, dap bei ze mina hangchumme chai di, zaine mina hangkereu riâ gume kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei gu, henai kum tingkum kum 2023 Miss Universe kakelangbe ge Nicaraguas kedei mpuibe zi Sheynnis Palacios ne Miss Universe gu title ze dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai Nicaraguas kedei gene aigum ze Miss Universe dui wangbe ze pa ne railangbe rei lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Kohima District Interstate Check Gate Kuzama ge tetibe ntak mai ge tew ze kamneube mro zome mina hangkat ze policeme ne nim de lei ze kacheu lei. Zai chige policeme ne nim nibe peu dagene tew ze kamneube mro drugs, heroin kacheube be zi gram 600 nimpat de lei ze kacheu lei. Zai Khalistani terrorist ge pesuitewbepeu Gurpatwant Singh Pannun ne Air Indiame je kedung beibe ziegene National Investigation Agency, NIAme ne nzenai hema mai ge pe peireige pechu nggi ze case kai gai de lei ze kacheu lei. Zaine Khalistani terrorist ge pesuitewbepeu Gurpatwant Singh Pannun ne video release tew ze acheu ze sa ze, tetibe keru keu hezie 4 mai ge Delhi Indira Gandhi International Airport neilimbe tesau bam ze keru keu zie 19 mai dezaine bomb ne kai nsia nu lei ze acheu ze kakedung de lei. Zai chirunne mak ze Air India Airlines neilimbe ge tebeitewme hangge du lung hereu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Bengaluru Whitefield footpath ge mpuinung petingkum 23 kau, pe na heleu mpoina petkeu tingkeu 9 kau ze pau lu ze tatpatbe luage, kebabe kantaube electricity current riage pepî chaitau gai lu ze, current ne nrup bei ze, penai hangna lui chai di de lei ze kacheu lei. Zai aipau lam gene, pe kibaume ne police station ge case kai gai de lei. Zai Bangalore Electricity Supply Company Limited, BESCOMme bau aipau lam ge de, mâ hang du lu tei gai mak beibe ziegene, penui tâ bam gene official mina hang mengeume za lu to ni de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze, pesuitewme senior officer mina hangna ze du aipau lam gene samchi chang gai de lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei Arab benai Muslim leader, Muslim ge pesuitewme delegationme ne wang hero lu ze, China kedei gene chuna Israel menai Hamas paîme Gaza ge hereitewbe lam gene, herei ze tew nsau ra hangge ki ra hang hero bam de lei ze kacheu de lei. Zaine chi hero bambe ge Saudi Arabia kedei gu Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan Al Saud ne sa ze, chuna Israel menai Hamas paîme Gaza ge hereitewbe ze, kelo ze tew nsau ra hangge nang gu, zaine Gaza ge Palestinianme lungkahereume ze, penui keringbe nripat ra hangge, nga ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai chi hero ge ze Jordan, Egypt, Indonesia, Palestinian Authorities zaine OICme du wang gai lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Congress ge pesuitewbepeu President Mallikarjun Kharge ne sa ze, Indiaram gu Prime Minister railangbepeu, the first Prime Minister of India, Jawaharlal Nehru ne Indiaram ge paringbe ting ge tâ kedi-kedibe ramme ze tewdia kai lei ze kacheu de lei. Zai Mallikarjun Kharge ne aipau lam gene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je sa nda dai ze, Indiaram gu Prime Minister railangbepeu, the first Prime Minister of India, Jawaharlal Nehru ne Indiaramme tâ kedibe be ze kecham chambe factories, dams, canals, medical college, engineering college zaine polytechnic college, zai ITI aigumbe ramme tewdia kai lei. Zai chipaube ramme ze Indiaram gu Prime Minister ne mit mit ne ze kat kat ne ze keta leine zuatew kam ni lei ze kacheu de lei. Zaine Northern Gaza ge nzenai hemamai Israel sipaîme ramme ne Hamas sipaîme ramme je peugutbe gene, Israel sipaîme benai Hamas sipaîme kakge gimi kap kadesang de lei ze kacheu de lei. Northern Gaza kanramme kahezamme mina chang changme bambe reheuki ge. Zai Israelme ne sa ze Hamas sipaîme ramme ziemmena dagene penui nseutew lei ze kacheu de lei. Zai Northern Gaza ge Israel sipaîme benai Hamas sipaîme reheuki lungki gene gimi kap kadesangbe gene mina hangkereu ze kename chi Northern Gaza Indonesian Hospital reheuki ge chai de lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamas sipaîme kakge hereitewbe gene Israel mâ ziemmena chaipat kakdaibe guâ seu ma lei. Acheu leu du Israel sipaîme ne Gaza ge Hamas sipaîme ramme je hereitew ze kanggibe gene Palestinian mâ mina 13,000me chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine US kedei gu Defence Secretary Lloyd Austin ne ’nzenai kerukeu hezie ’ngkai hemamai ge Ukrainian Kyiv capital city ge rangdiak mak ze, zaine chîchang gai mak ze, mi du chî mak ze henu mak zingbe gene tebeitew wang de lei ze kacheu lei. Zai US kedei gu Defence Secretary Lloyd Austin ne Ukrainian kedei Kyiv ge ’ngkiau wangbe za, USme ne Ukrainianme hangge hereimero kangngabe lam ge pie gai ra hangge zaine nguampau ra hang Ukrainian kedei ge besuitewme ramme je wang lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainianme nai Russianme Ukrainian kedei ge hereitew chu gapbe gene chu ze chuna riak kechangbe ge United States of Americame ne Ukrainianme hangge Russianme je hereitew ze ’nggi ra hang hereimerobe ze kecham chambe lu ra hangge kechak rangkâng peichang dibe ze $40 billion peichang de lei ze kacheu lei. Zaine Uttarakhand State Uttarkashi District ge Bugda tunnel kateleube lungki ge kedei bakeu ze metatewme mina hang hedai ze katme je dangnam ni ze pelak time je chuna riak chang ze ’nri pat merei lei ze kacheu lei. Zaine kanrime bau ne penui tâ ngeu za sau mak ze tew lamui. Acheu leu du Bugda kateleube lungki ge kedei bakeube ze petâ tie kesang ze 57 meter riâ dibe ziegene penui je ketew kesak ze pipe gene katela de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ze deichandra hangge kakdungbe peu je Mumbai Policeme ne nîm ne lei ze kacheu lei. Zai Mumbai Policeme ne sa ze pa ne Indiaram gu Prime Minister benai Uttar Pradesh gu Chief Minister keringbe tew'ngga gai ne ra hangge kakdungbe runne mak ze reheuki i kakesangbe JJ Hospital reheuki ze du bomb ne kai ’nsian de ra hangge kakdung lei ze du kacheu de lei. Zaine henai kum tingkum kum 2023 ODI Cricket World Cup Final Indiame nai Australiame tettibe ’ntak mai ge Ahmedabad Narendra Modi Stadium gene kantha de lei. Zai ODI Cricket World Cup henai kum tingkum kum 2023 gu mi ba ne lak ze kanthabe final Australiame nai Indiame tettibe ’ntak mai ge final ’nta lu ze Indiame Australiame dage wicket seruk gene dui lak ti de lei. Zai Indiame Australiame dage henai kum tingkum kum 2023 Cricket World Cup ODI gu final kanthabe ge dui lak tibe ziegene Assam gene mina hangkat, zaine Tirupati Engineer kau mina hangkat du chai di de lei, pelane mina hangna. Zaine West Bengal gene hangkat, zaine Odisha gene mina hangkat du chai di lei ze du kacheu de lei. Zai aipau sam seu gai ze misui yi zaine melung wangchangbe sam mak lei, acheu leu du ’ngki heram ramme aigumbe lam gene chaibe pangka ze seuchi kaksang de lei, chipau ziegene anui Zeliangrong mâ aigumbe tak ze heli mak ra hanggene haimena ze ’nting ra hang salia gai lei. Aigene namai kerukeu zie 21, dam mai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.